Rero iga ime ase emesa yaito ya botambe nigo togochia korigereria omogano bw'omogusii. Ntoche kwemanyia buna anyarete gakong'anya goika akanyara gotoora ase omochie o Getembe oyio omanyekanete anene buna bosongo. Ntoche kwemanyia ogochenchia gw'egekoro ki'omogusii na ninki kererete ogochenchia okwo. Boigo ntoche kwemanyia enchera omogusii agamberete abanto baye ase oboikeranu. Bono bwaterana inche machuki machuki ime ase emesa yaito ya botambe chapter 2 erio tonyare kwemanyia igoro y'omogusii ase enchera y'obwagare. Mogusii, oyio ore ise abagusii bonsi, gakobwaterana na bamura bamwabo, bakanyara kong'anya gochia ase ebitunwa bi'amasaba, ebio ase bono iga bimanyekanete buna Mount Elgon ase orooche rwa Nzoia. Aiga nao omogusii, ise abagusii anyarete komanya buna omobaro bw'abagusii onyarire gokea. Kibagotamboka orooche rwa Nzoia, Omwana omonyaroka akanyara gotoka, na igo akarokwa kwamboka, engencho yaye ng'a nigo atogete ekero abagusii baare gotamboka orooche oru rwa Nzoia. Korwa ase ebitunwa bi'amasaba, ebio biamanyekanire anene mono buna Mount Elgon, abagusii bakanyara gosuka gochia Gesero gose Bungoma ase bono. Aiga Gesero gose Bungoma, noo isekoro abagusii oyio omanyekanete buna Osogo gose Onsongo, Anyarete kagosiria obogima bwaye okoba y'emiaka yaye emenge, na igo naende abagusii bakairana gochia ase ebitunwa bi'amasaba gose Mount Elgon komokomera okoba ebitunwa nigo biabwate eng'encho y'obochenu bw'edini yabo y'egekoro. Okong'anya kw'omogusii gokagenderera buya naende korwa ase ebitunwa ebio bi'amasaba gose Mount Elgon goika Gesero gose Bungoma naende bagoetera Siaya gochia Bisumu eyio emanyekanete anene buna Kisumu. Ase ayio nigo arogetwe ebisumu, okoba omogusii nigo abundete ebinyomba biaye bi'obomenyo, ebio biarenge omobwekano bw'ebisumu, goika ase ayio akarokwa Bisumu gose Kisumu ase bono iga. Abagusii tibanyarete kobera bisumu ase egeka egetambe kobwatia buna obokendu bwarenkao, boigo chisegi chia kera chingaki korwa ase egesaku ki'omogere tichianyarete komoa omorembe bw'okomenya. Abagusii boigo ase engaki eye iga tibarenge bange kogera konye omobaro obo okeire, na igo mbabwate nguru chi'obonge bw'okorwania omogere. Omogusii akanyara kong'anya naende korwa ase ayio magega y'amaokoro obo oyio omanyekanete buna Kimanyiko Nyakomogendi, yaani eng'encho yaye omonto oanchete gotaara gosiria obogima bwaye na gotindekwa gesumwa. Omogusii akagenderera gotaara obogeka obw'orooche romanyekanete buna Nyando, abwo ase omwana omonyaroka anyarete gakoiborwa na korokwa Kemunto, yaani eng'encho yaye omwana oiboretwe aase ekemunto gose ase obonyuu bw'amache amange. Korende, koreng'ana nabamanyi abange b'omogano bw'omogusii, nigo bagoteba buna nigo kimanyiko nyakomogendi maokoro bw'omogusii anyarete gosiria obogima bwaye ase akorokwa ekerubo kenarwa gose ahero ase bono. Aiga ekerubo ekenarwa noo bagoteba omwana omonyaroka kerubo anyarete gakoiborwa. Mogusii, ise omogusii nigo abwate abasubati batano abwo bamanyekanete buna Bonareri, Nyaboke, Bosibori, Bwari naboigo Mokeira. Mogusii nigo arenge omomura bw'Osogo, gose Onsongo, oyio orenge oyoye Karmeli, oyio boigo orenge momura oye Kigoma. Kigoma nigo arenge momura o Ribiaka, oyio orenge momura o Kintu, gose Mondo, gose omochakano bw'egonda y'abanto bakorokwa Ababantu. Mama omwabo nigo amanyekanete buna Kimanyi konya komogendi gose engencho yaye omonto bwanchete gotara-tara. Koreng'ana nabagaaka abakoro b'omogusii abwo banyarete gotebia omogano oyo iga bw'omogusii goetera ase enchera y'omonwe, nigo bagoteba buna Kimanyi konya komogendi tarenge monto orenge koremereria mechando, na nigo arenge omonto bwanchete obotoereru ase igo gosega mogusii kong'anya-ng'anya. Mogusii nigo abwate bamura bamwabo abwo bamanyekanete buna Luya, Gikoyo gose Abaikoyo ase bono, Momeru gose Meru ase bono, Momeru nigo arenge esare y'omogusii, yaani nigo baiboretwe ase ekero ekemo. Omorwanda, Matagaro, oyio abanto baye bonsi banyarete gosira bosa. Ong'eta oyio ore omosuba ase bono iga, Motende oyio abanto baye bamanyekanete buna abatende gose abakuria, boigo na Mokamba gose Abakamba abwo barenge abaigwa b'omogusii. Korwa ase ense yarenge nomwenyenyo aaria Kano, Mogusii nigo agendererete kong'anya gochia Sondu, kagoetera mbarabare risonto gose orooche rwa Sondu. Ense eyega ye risonto nigo yaichoire emeraa, na igo omwana omonyaroka otogete ekero omogusii arenge kong'anya mbarabare ye risonto akarokwa Moraa. Omogusii nigo anyarete kogenderera kong'anya gakobwatia mbarabare ye risonto goika agaika aase are korokwa Masosa gose Miruka gose Riochanda goika agaika Kabianga. Ekero omogusii amenya Kabianga ase egeka getari egetambe, nigo etugo yaye boigo endagera yangete kwama, na igo kong'anya korwa ase ayio na koyaroka Kabianga, yaani eng'encho yaye biangire. Nigo anyarete gosuka goika agaika Tureti y'Abagaaka, gose Buret ase bono iga. Mogusii nigo boigo anyarete kong'anya korwa Tureti y'Abagaaka goika ase akorokwa Ondicho gose Kericho ase bono iga, goika agaika Mosoti gose Sotik ase Mogusii ise omogusii anyarete kagotweka mo na gokomerwa aroro. Ogotweka mo kwa Mogusii nkwanyarete korenta okobageka abwo ase banyarete kong'anya gochia erungu gose oleng'urwa Makuru gose Nakuru ase bono, abwo ase riboa erimo rianyarete kobwatia momura omwabo omogusii Gikuyu goika aase are korokwa Nyakong'iti gose Gilgil, abande bakagenda Rikobu gose Kinang'ob, Ebate gose Aberdares goika Sagero gose Mount Kenya ase bono, boigo bakanyara koirana naende goika Ombaso gose Naivasha, boigo ring'orong'ocho ria Makere gose Longonot ase bono. Riboa ria kabere nigo riabwatetie Momeru goika aase arenge korokwa Tigana, gose Tigania ase bono, ng'a engencho yaye Tigana. Aiga noo egesaku ki'omogusii kianyarete gotigana na keria ki'Omomeru. Riboa ria gatato rikanyara kogenda Irianyi Mara gose Mara ase bono, bagoetera kerubo kia Maronga Kingaero gose Narok, abwo aase bachiete gochia Kilgoris bakagenderera gochia Bongoro gose Tanganyika. Magega y'okobera bonkoro ase omobaga bw'ense ya Kenya na Tanzania, nigo abanto b'egesaku gia abaikwabe gose abasigisi banyarete kobabera mobere mobe ase chisegi chiabo chia kera chingaki boigo okoibwa gw'etugo y'omogusi, na igo bakanyara kong'anya naende gochia Migori bagotiga magega abatende gose abakuria. Nigo bagendererete motwe gochia Karungu, Shindo, abwo ase riboa erimo erio rimanyekanete buna abasoba gose suba banyarete bagotigara. Ase chingaki chiria chi'omoerio, nigo omogusii aruete Shindo na kong'anya gochia Homa Bay, abwo ase koreng'ana nabagaaka abakoro b'omogusii bagoteba buna no omache oyio orenge omosacha omonchari anyarete kagotweka mo na gokomerwa aroro. Omache nigo asirete na gotigera monchari abana batato abamura abwo bamanyekanete buna Onyando, oyio ore esokororia y'Abanyando, Keire, oyio ore esokororia y'Abakeire, naboigo Omariba, oyio ore esokororia y'Abamariba. Magega y'omache gosira, nigo omonchari anyarete kagosoa nyomba nomorwa roche gose omogere, oyio omanyekanete buna Chwanya, abwo ase basisenetigwe nabana batato, abwo bamanyekanete buna Rachuonyo, Nyanda amo na Chamwa. Korwa Homa-Bay nigo abagusii bang'anyete goika Tamache gose Tabaka ase bono iga na komenya aase amanyekanete buna Nyankoinani gose Inani. Aiga Nyankoinani nao abagusii bachakerete egekoro kiabo abwo ase enyangi y'ekegusii naboigo okobekwa kw'ebitinge gwachagetigwe. Boigo aiga Nyankoinani nao abagusii emegiro yabo gose chimuma chiabo chianyarete chigwatorwa ritang'ani. Koreng'ana nabamanyi abange b'omogano bw'omogusii, ogochakigwa kw'egekoro ekeiga ki'omogusii nkwagerete omogusii naende akabageka ase amaboa atato, abwo ase riboa rinene kegima rianyarete rikong'anya na komenya ase arenge korokwa Marani gose Bogetutu. Abande nigo bachiete goika Mangase gose Chache abwo ase banyarete gotuga etugo naboigo gokora oboremi boke boke. Ekero omogusii akwebaga eriomoerio, Konye ense yachakire gokia, na igo bakanyara kwebanka abwo ase barosetie ebinyoro na gotiga koragwa nabagaaka. Abagaaka aba iga nigo baare koraa egesaku ki'omogusi ase amang'ana ao buna okomanya chinsa ase ogotumia omorenkari. Emambia nigo yamanyetwe ase okoerosia kw'omorenkari magega y'omogusi oteneine karigereretie ase rigaso rikorwa koru. Boigo emaragoba nigo yare komanywa ase okoroisigwa kw'omorengare bosio bw'omogusii oteneine karigereretie rigaso. Okomanya gw'ensemo ase omorengari okobera nigo ogakonyire omogusii komanya makwani ki agotumia ase chingaki ki ase rituko. Omogusii nigo anyarete kong'ainia na komanya kero aratake kong'anya, naende nigo agotoma chindoti gose spies erio komanya gose ase ayio nagiya gose aya. Egetambokero eke iga ki'ogotumia chindoti nigo giakonyete omogusii anene buna Mbanyarete gotanga okong'anya-ng'anya gwa kera chingaki kogera goetera chindoti, nao omogusii amanyete buna ense yaichoire, na igo ase anyarire kagotaboria amenye aroro na koagacha. Goikera bono iga nigo omobaro bw'abagusii ore chimilion ibere chilifu chimia isano na ibere na batato, chimia ibere na batano na batano, Abwo ase omogusii anyarire gakobagwa ase chikaunti ibere echio chire Kisii na Nyamira. Abange b'abagusii bono nigo bare abakristo abwo ase ekanisa ya SDA anyarire koira emeri gakobwatigwa n'edini y'omogusii enkoro boigo ase abaisilamu bagocha b'omoerio n'enamba enge kegima. Oyio noro omoerio bw'okong'anya kw'omogusii gwaterana nainche machiki machiki ime ase emesa yaito ya botambe chapter 2 ase egetaseni ki'oboraria gia Kisii Hot TV erio tonyare kwemanyia amange igoro y'egekoro giaito buna omogusii.